Malawi. Electric Commission. Ikoza kusinta zintu voti yanga ukomera tonse Malawi. Voti yanga kusanga satengera kuchokera ndeno ndiya chinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha